Kochani, dziś krótka, ale mrożąca krew w żyłach historia z życia wzięta, z której warto wyciągnąć naukę. Słuchajcie, wczoraj wychodzę sobie do kuchni, wyciągam z lodówki karminadla, tutaj do ludzi niepochodzących ze Śląska, tak zwanych goroli, karminadel, w Polsce kotlet mielony. No i prawda, zostawiam go sobie na talerzyku, żeby trochę się ogrzał, celem, prawda, konsumpcji. Oddalam się i w tym momencie dzwoni do mnie telefon. Odbieram telefon, rozmawiam i widzę kątem oka, że po kuchni lata mucha, ale nie jakaś taka normalna mucha, tylko bydlę. Konkretnego rozmiaru bydlę. I gdzieś tak krąży wokół tego karminadla. I moi drodzy, znikła. Mówię, no dobra, coś tam się kręciło, ale poleciała. Rozmawiałem dość długo, skończyłem tą rozmowę i podchodzę do tego karminadla i coś mi nie pasuje. Czy on jest jakiś taki spieczony mocniej w jednym miejscu? Podchodzę, biorę go bliżej, patrzę, a to bydlę na nim siedzi. No i nie chcę skłamać, ale no taka była, co najmniej, takie bydlę przyciągło po prostu do chałupy. Odgoniłem ją, ale przyglądam się temu karminadlowi i co ja na nim widzę? To bydlę na mojego kotleta złożyło jaja. Obrzydliwe, musze, podłużne jaja. No i kotlet poszedł do wyjebania, no bo generalnie no może mucha by się w człowieku nie wykluła, ani nie zamieniłby się w muchę jak w tym słynnym filmie pod tytułem Mucha. Ale no było to, co prawda, no obrzydliwe. No i jeszcze dodatkowo jakby się nażreć takich jaj, to można się pochorować. Nie zostawiajcie jedzenia nigdzie na wierzchu, na talerzu albo przy otwartych oknach, bo ciągną te bydlaki, szczególnie jeżeli jeszcze na przykład u was nie zbyt często wypróżniane są pojemniki na placu na śmieci, to tym bardziej. Taka nauka z mojej strony. Uważajcie, moi drodzy. I bardzo polecam przedmiot typu klasyczna klapaczka, czy też w Polsce zwana lapką na muchy. Udało mi się podczas tej akcji nagrać nawet krótki materiał ku przestrodze. Także, no zapraszam. Widzicie to bydlę tłuste? Ja ci kurwa dom. To tłuste bydlę zniosło mi jaja na moim kotlecie, który musiałem wyjebać do śmieci. No i tyle, i dziękuję za uwagę.